Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son,
and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Mark Anthony M. Toricarion. King lagyo ng Jesus, siklod laring sablang lelangan, ding karing banwa, ding ketiking yato, at ding lalam ning labuan. At ipasyag ding sablang dila, King Jesus, ya ing ginu, amakasawot, king ligaya, ningig pa. Kilagyan ng iba ang paninganak, ang paning Espiritu Santo. Amen. Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimore, mayapayabag po kaya kayungan. mayapayabak po mo, Ngayon ni pong aldong ay tipag masusyantaya, lalong-lalo na po kaya tiki mabilog a Pilipinas, in kafiesta na ng Ginong Jesus Nazareno. Nung no ka rin po, higakatamo pong biye, akakitaya, ing Diyos ami katawan tao, amakisan metong lalong-lalo na karing katamong kasakitan, kalungkutan, at miyayaliwang tigagap kimbie, ban ganita, idala na katangan, baboning kayang kabanalan. At si Shantala pangin din katamong kasalanan, bang maging garapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tuto, at at kaya kay kapatid. Huling may kasala kong bina, king isip amano at dapat, at may alawang kakulangan. Huli nitay pa nagkapukan Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, lampon santo, at kaya kayo kapatid, hingi panalangin niyo po, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa nagkatamot king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nagkatangan sana king biye alanganga, Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Gloria in excelsis Deo, ligaya King Dios, ligaya King Dios, ligaya King Dios, King mata sa banwa, ligaya King Dios, ligaya King Dios, ligaya King Dios, King mata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran,
Pupurian da kaparangalan, da kapaligayan, da ka at sasambahan da ka. Pupurian da kaparangalan, da kapaligayan, da ka at sasambahan da ka. Ligaya King Dios, ligaya King Dios, ligaya King Dios, King mata sa banwa. Ligaya King Dios, ligaya King Dios, ligaya King Dios, King mata sa banwa. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, malugod mo sanang ipagkalubke kaming parangal, king kabanalan at lagyo ng Jesus, ing akamtan mi ing lugod mo't kayapan lub ketiking yato, at ing alanganggang kaligayan ka rin banwa, itingaladuan mi king kapamilataning Ginoming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambemot ning banalay Espiritu metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Tiro na ako ning Ginong Diyos, nung nano'y sukat kong sabyan. Ban apasignan kula, ring mi babayatnan. Dirina na akong sikanan balang abak. Ban pakiramdaman, itang ituro na kanako. Dinina na akong pamanalastas ning Ginoo, at ako linaban o ginulot kaya. Inarap ke ing gulot ko, karetang mamatbat ka na ako. Eko la inambangan, inyang inumisda ko. Inyang sepulyot da, ing balbas ko. At pigluran, ing lupa ko. Dapat, ing insultura, nakuha na balang. Uling ing Diyos, yang kako babiya kasaupan. Siniknangan ko ing lug ko, ban api batakula. Balo ko king kumila ko dangalan. Uling ing Diyos, malapit siya. At patunaya na ing ala kong pamikasala. Ating masikan na lug, bisang mandalong kako. Bustan niyong munta kami king husgado. Pabustan niyang misampang demanda. Ingin ng Diyos, iya mismo ing magluwalo ka na ako. Ninong ngeni ing makapatune, king mi kasala ko. Lumbog langan ding sablang mandalong ka na ako. Mawalala, antiing ngamalan, apengan ding pulilya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, king maragul mong lugod, pakibitan mo ko. Ginoo, king maragul mong lugod, pakibatan mo ko. King uli mo, libakanda ko, at tuto kong mga pakarine. Mengari kong aliwang tao, kareng kapatid ko, atin kong dayuan, kareng katumbali ko, tiktak karagul, impa magmalasakit ko, king balemo, impa maglibak, takeka, kanako, tikpa. Ginoo, king maragul mong lugod, pakibatan mo ko. King papasing sultura kako, mispakya kakong salo, manintun kong dumame kako, dapat alam metong man, mamatula kako, ala kong atapuan, inyang danupan ko, lason ing karelang diwang, inyang mawa ko, ing binyera, inumana maslam. Ginoo, king maragul mong lugod, pakibatan mo ko. Ing lagyo ning Diyos, king dalit kako yaw puriyan,
parangalan ke at pasalamatan, panakit deng mayalipit kaniti tumulala, at ding keng Diyos sasamba may pagsikanan la, uling inggino kayang pakiramdaman, dalungdong da reng atsukeng pamangailangan, at enala paintgulutan, detang kayang kaluguran a atsukeng sukulan. Ginoo, king maragul mong lugod, pakibatan mo ko. Pamamasang ibat king sulat ng San Pablo karing tao Filipos. Kristo bisnaman at Jukeya ing Panginoos, makanyan man napinilit ing makipante king Diyos. Bagkos, dinubas ne ing kayang sarili, king sablang kamalan, mekiwangis siya karing tao, at kinwana ing aske ning metong aalipan. At king pamakiwangis na karing tao, migpakumbabayang may git karing sabla, at meging mapamintuya ang king kamatayan, ang gaman king kamatayan, king cross. Ulinita ang Diyos naman, paypay gitneng emunano, at dininaneng lagyo amimigit karing sablang lagyo. Inyaking lagyo ng Jesus, sukat lang siklawod ding sabla, ding karing banwa, ding ketiking yato, at ding king lalam ning yato. Ading sabla sukat dang ipasyag, king Yesu Kristo yaing Gino, king ikaligaya ning Diyos igpa. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Sasambanda ka, O Kristo, at layon pupurian, uling king kapamilatan ng kekang krus, inatbus me ing yato. Manatiliya kayo, At keka ang temor, pamamasa king maya pabalita agpanggang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Dela dering sundalo si Jesus king patio kilubning pretorio, at inamos dala ring aber ang sundalos. Belabalan di Jesus king metong amalutong imalan, ginawalang koronang suksuk, at binili reking buntok na. Pisunusuno reng sa saluduan ngara, luwid yung ari dareng Hudyo, pemukpok de buntok, king kapirasong timbo, piglurande, siniklawod la arapana, at pisunusuno reng pupugayan, kay bateng gewang pikalian, likas di kang Jesus, ing pepasulod ng malutong imalan, at si bayo ing sarili ng imalan, kay batlin walde, ban ipaku, king cruz. Kapatading mayap ng balita ning kekatang kaligtasan, Kapurian keko o Kristo. Lukluk tapo pa si bayo po, maya payabak kaya kayo ngan good morning.
Ngeni po ngaldo, ngay ti pagmasusyantaya ing metong karing peka, well, significant and well-known devotions keti po king kekatamong bansa ing Jesus Nazareno, Nuestro Padre Jesus Nazareno. And as of this moment, perhaps people there in Manila are crowding king kafiestan IT. And why is this so popular? They even call it a popular devotion. And why? What makes it relevant, especially in the life of people? Remember, ini pong imahe nga iti atsuya ka rin king Quiapo, king Minor Basilica. Well, metong po karing sangkan, yapin po ing marakal ke katamo, akakitaya ing Jesus, amamusan king krus, amakasiklawod, on his way, on his crucifixion. Many of us can identify to the suffering of our Lord Jesus Christ. Akakitaya mismo ing sarili tamo rin pong kasakitan, ing bayat ning kakatamong dadalan a krus, king Pie. But not only that, but we can also see God identifying Himself to our own sufferings in life. Inyasat, binyening mabilog ng sarilit biyeking krus. Bang kanita papakit kaya katamo, na itamo po etamo magdili-dili king kasakitan. And tutupin po, ing kayang sakripisyo, ing kayang kamatayan, mo para kareng mapilan. From the very title itself, Jesus of Nazareth, ing Nazareno. Why? Because the place Nazareth, even during the time of our Lord Jesus Christ, was a place for nobody. Pero nanong papakit na kaya katamo, that for the least and the last and the lost, He identifies Himself. He knows us. Akakit na yung kasakitan, lalong-lalo na retang mga lati, detang mililele, detang alang mamansin, karela. Inyasat, malapit ya po king puso tamo. Suffering is a reality in life. At maragula bagay po tang king bienaning tawong magkakasakit at timpong makisan metong. That's why we know Jesus as a compassionate God, the God who suffers with us. And to make it, mas malalam apan lalawe, makanano ya pong makisan metong king kasakitan tamoy Kristo. How does He identify Himself with our own suffering? Abasa ko po ketang primer king Quiapo, mag-research tambagya. Na in the movement of the image itself is very important para kareng deboto. Bakit po? King kayang pangasa kapangasiklawad, kneeling down position. Marakalya po ka buring sabihan yan. It means number one, the God who forgives. Balo tamo po metong kareng magpaalipan, magpakasakit kaya katamo yapin po ing pamikasala. Right? Ing pamikasala, bibihigan, gagawa na katamong bihag, from our freedom in life. At nano po kaning gawa na ng Ginoong Hesukristo. Remember, in our Gospels, siniklawod diya, ang Ginoong Hesukristo, susulat niya king gabon, inyang ing meto nga babae, the woman caught in adultery. And what does it symbolize? Ing Diyos, eya po manusga, lalong-lalo na kareng kasalanan tamo. He wants to uplift us from our sinfulness. Inyasat maragulyang bagay kareng tawong palpikasala ing Ginoong Hesukristo. Pakalulu ing pagkalubna. Kadwa, king kayang pamagsiklod ning Ginoong Hesukristo, nano mo rin po yung pepakit na kakatamo. Kasuyuan, to serve. Remember what happened during the washing of feet? What was Jesus doing? He knelt down,
karing kayang alagad. At anong pepakit na iya din tang yakete king yato para karel at para kaya katamo. E bang kanita pasuyo ya kaya katamo, pero bang suyuan na katamo? Because that is His greatest act of service and love for us, to serve us. And lastly, naning gawa na kaya katamo, inyang siniklawad yung Ginong Heso Kristo, king bayat na ning krus, to help us. At andanan niyo po, inyang mengadia, prayer in Gethsemane, the Garden of Gethsemane. Nano po yung gawa na, He asked the Father to give that strength, to follow His will. At yan mo rin po yung papakit na kaya katamo. May pasikan kaya katamong magkakasakit. Kakaluguran kong kapatad, iti pong daranasan tamo, potang lalapit tamo, king Ginong Heso Kristo, i Jesus Nazareno, mananapo sana ini, mo makapamiye kanawan kaya katam. Balo tamo po, He knelt down for us, to forgive us, to serve us, and to help us in our life. Nung tututa mo pong deboto, nung tututa mong talatuki ng Ginong Heso Kristo, itamo rin po maging kalupa tayo. Ready to forgive others, ready to serve and to help other people. Etamo kabud tuki-tuki, etamo kabud mamapis, etamo kabud lalawe. Pero the mission and goal of Jesus doing this for us, bang kanita maging kalupa tayo. Well, the popular, when the report was done in Quiapo a few years ago, sabi na nita mo itong reporter, kahit dasal ka ng dasal, kasiklod-siklod mo na ken, kayapis-apis mo na ken, kung walang pagbabago sa iyong asal, hindi ka pa rin magiging banal. Like Jesus, He is instructing us on our way to holiness. At bang kanita akamtan tayo ito, maging kalupa tayo. At yung pamikawangis tamo king Ginong Heso Kristo, pepakit na nung makanano. Kalupa na po sana, mabiyasa tamo rin pong maging mapamakalulu, sumuyo, at sumawop karing kapara tamong tao. Nuestro Padre Jesus Nazareno, pakaluluwan mo kami. Talagad tamo po. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang may payang tutu, Lina lang kimbanwat yato, at ang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upayan ng Banal Espiritu, ibait ka Santa Maria Berhen, linas sa lalang ng payang Poncio Pilato, pipako king krus, mete at mikot-kot, tinipaya karing mete, king katlungoldos, sinabliang mebye, pepay tasya banwa, makuluklukwa naning Diyos, ipang may payang tutu, iba't karing magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabiye ang pamiyang mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, kimpang sa makling santo, kimpang patawad na rin kasalanan, kimpang subliran mering mete, at hindi alangang. Amen. Manalangin taking ipa, ayat subanwa, aginawang mata sa saserdote kang Kristo, banapagkalubna, insablatang pamangailangan kapamilatan ding merito ning kayang anak. Nga tama pong manalangin, ginusopan mo keng mamusan, king krus mi altoldo. Ginoo, sopan mo keng mamusan, king krus mi aldoldo. Para keng mabilog ayato, indaya ng Kristo, akya mismong kapayapan, pikasundo no sana ring migigerang bansa, at gawa noong ang payapa rin sablang tao, keng metong at metong, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, sopan mo keng mamusan, king krus mi aldoldo. Para ka rin sablang mayayawos keng pangapari, at biyereliyosa, apibabatara sana,
ing pamanukira kang Kristo, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, sopan mo keng mamusan king krus mi aldoldo. Para kareng at keng pamangailangan, deng alang obra at deng daralan kasakitan, manano na sana ing pamaylasa ng Kristo, pasikan na nala at ena sa palambatan, ing panyatang ning tuneng katarungan, panlipunan, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, sopan mo keng mamusan king krus mi aldoldo. Para kaya katang sarili, apakita sana ing alagad na katang Kristo, kapamilataning pamamusan ta keng kaya katang krus aldoldo, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, sopan mo keng mamusan king krus mi aldoldo. Ngeni, adwan tamo in sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, sopan mo keng mamusan king krus mi aldoldo. O Diyos sa mayupayang totoo, ipayabot mo sa karing kekang balayaning pakalulo mo, alang-alang kaya kami, inako ning anak mo, ing pamaylas at kamatayan king krus ning Kalbaryo. Adalamin naman sana, ing aldol daw ming krus banketa das nanmi ing ligaya ning hanggang pamanyubling miye, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Aralanda ka kinuking bunit ng ketmo, sa sambanda ko o Diyos ka. Ikaw ay lumabong, ikaw ay sikluman, kapatsyag ning banwat yatang ingalan na bayan. Kaya kaugin mo sa sambanda kaking puso ko. Daralanda ka kinuking bunit ng Angin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap ya arapan ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan na sana ginuiting down karinggamat mo, king ikapuret kaligay ni King Lagyu, king kakatam kasablala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, O Diyos, sa ginumi, matula mo sanang tanggapan ng pamiyayin mi. Karing banal a misteryo ng kaligtasan ay alang kapupusan, parati kaya sanang miyatdanan panibayong sikanan at miligtas king sablang panganib,
Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kaya kayo. At kaya ka ang Iyat temoren. na ilaring puso yu. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kamparati at noman ka rin o iba Diyos king alangang at lubos mayupaya. Ampat king kapamilataning makakabos ng pamailasa ning bugtong mong anak. Mabiyasa yang kinilalayng metoyato king kekang kamalan at king epasabing upaya ning krus sinibul ing kayatulan king yato. Ating kayo pa yan ng Kristo, mi pako king krus, ulinita kambereng sa blang koro, ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya, layon makiabe, alang tok ng babiye kapuriyan keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal kang Ginoo, Diyos mayupaya. Bitmo yung banwa at king labot king kang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. Nuaning daratan, king lagyo ning Ginoo. Nuaning daratan, king lagyo ning Ginoo. Hosana, King kakatas-kataasan. Nuaning daratan, king lagyo ning Ginoo. Nuaning daratan, King lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa iking panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampo mi pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Baya mi dawon ko sa loob king pamaylasan at kamatayan kinwaning tinape. Pepasalamat ya keka piraso ne at binyenay ka rin kayan disipulo nga na kuanan niya itikongan at kanan niya. Iting ka na akong katawan na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinwaning kalis pasibayang pasalamat keka. Binyan na yung kalis ka rin kayan disipulo nga na, kuwanan niya itikhongan minum ko kanidi, iting kalis ni kanakundaya ning bayo talanganggang tipan, amiwo para kakit para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, daptan niyo iti yan ting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Watang kakanan niya iting tinape, Botang miminum kami kaniting kalis, Kekang kamatayan ke kami ang papasyal hanggang na king datang ka, king kekang ligaya. inyang ining gaganakan miyo ipa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning ganak mo darawan miya keka iting tinape ning biye. Ating kalis ning kaligtasan layon ming pasalamatan keka
Ing pepalyarian mo kaming matampang talagad-arapan mo ban sumuyu keka. Mapakubabaming pagamuwa mo king ikaming ansana misulusulo king katawan at dayang Kristo, ipunana kami anting metong ning Espiritu Santo. Kanakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod muna, kambe ning kakaming Papay Francisco, ning kakaming Arsobispay Florentino, pasya ning kakaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na tina Father Noli, Father Megan, Father John Paul at ding sablang diakono. Kanakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye ating sablang mayangon na biye tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Baan kaya benang Mariaing Virhenin duning Diyos, isanuse ing kayang malay esposo. Ringwan ay apostol at ning sablang santo at inupad kimaw mong kaburian, king kakabaning panawan layon purian dagat paligayan, king kapamilata ng Yeso Kristong anak mo. King kapamilata na kambenat kaya o Diyos, ipang mayupayang tutugagam ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya manggaman king alanganga. Mitmong kapanaligan, king Diyos, iba maustangan kaya. Ipami at syubanwa, misamban yaing lagyo mo. Datang ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob ket isulip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi King Aldo ibiemo ke kami King Aldo ngeni, amponi patawad mo ke kami, ding salami ke ka. Antiing pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mga emo ke paisaul king tukso, nune ikabus king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bahan king kasaupaning kaya kang pagkalulo. Parati kang may kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambeneng maligayang kapanaligan king panyatang ng Yeso Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakuan ko kaya kayong kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emon sa babalikdan, din ka kaming kasalan, nalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilan man kaya kayo. Kaya ka At antemore. ngayon po ipagkalubta mo yung kapayapan, king metong at metong kapayapan po.
mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Diyo'y kordero ng Diyos, niyong milalakok ing kasalanan ng niya, tumapalad na rin mayawas king apo naning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga manon, kumayap na ako. Ing Ginoo, penibala ning kayang pibale-bale, king tapat ng alipan, ban mo niya pamangan karing aliwa, king oras ning pamangailangan daw.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, biriyan mo keng mirakayanan king sakripisyo ning kabanal-banalan na katawan at kakamal-kamalan na daya ning ginuming Jesucristo ang keken talapangabos. Ingatan mo sa ring kalam ay pagkalob mo ke kami at iligtas mo keking sablang dewakan ketiking yato at idala mo kami king alanganggang kanwanan ka rin banwa itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya ke kayo. At kaya ka ang temoren. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayan tuto. Ing iba, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne umena ko king kapayapan. Salamat, king King Diyos.